Yes, nanone munyemerere kandi turebere hamwe iry'iri tangazo rya M23 n'itangazo rero ritavuzweho rumwe na benshi, ariko mu bakunzi banjye bakunzi ba The Quick Times News bakomeje bambwira ati ni wowe uri buze kuduha amakuru ya nyayo, tubwire iby'iryo tangazo, utubwire n'uburyo urimo urabibona, niba koko AFC M23 yavuye muri Uvira cyangwa se koko niba ikiri muri Uvira. Nkuko rero naye batangareje mu nkuru zabanje, nababwiye yuko ari itangazo ryasohotse mu binyamakuru ndetse ryasohotse ni na AFC M23 ubwayo yarisohoye, ariko mu makuru mu binyamakuru itangazo rigaragara yuko riri hanze, ariko ku butaka abari ku butaka bagerageje kuturebera batubwira yuko ingabo za AFC M23 zitarava mu ku butaka bwa Uvira, ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nkuko babisabwa. Ngira ngo rero turebere hamwe impamvu rwanyi cyangwa se impamvu izi ndwanyi za AFC M23 zitarava muri Uvira, ndetse n'ikiri kubitera ndetse n'icyabateye gusohora iri tangazo. Ngiye kubarebera, ngiye kubakusanyiriza hamwe impamvu ndetse n'icyo aba barwanyi basabye kugira ngo babashe kuva muri iyi Uvira, ndetse nabo n'icyo basabwa kugira ngo bubahirize aya mategeko, ndetse n'abari kubyita igitutu cya Amerika, nabyo byose turabirebera hamwe. Ni The Quick Times News nk'ibisanzwe, nta kindi usabwa uretse kureba hasi handitse subscribe ugakandaho, hanyuma tugakomeza kubana 5 kuri 5. Ngira ngo rero turebere hamwe tumenye impamvu Uvira, kuki ari Uvira, kuki tabaye Bukavu, kuki tabaye Goma, kubera iki ari Uvira. Uyu mujyi rero wa Uvira wafashwe na M23 ku ya 9 Ukuboza, uherereye hafi rero cyane y'umujyi wa Bujumbura, n'umurwa mukuru rero w'igihugu cy'u Burundi. N'umurwa mukuru rero w'ubucuruzi w'u Burundi, ari naho rero hari ibiro byinshi by'imiryango ya Loni n'ibigo bikuru bya leta. Ifatwa rero ryawo ryongerewe impungenge z'umutekano mu bihugu byegeranye, cyane cyane mu Burundi. Bwakiriye rero impunzi zirenga 40,000 kuva mu ntangiriro z'Ukuboza, zirimo abasivile, abasirikare ba Kongo n'abarwanyi b'imitwe yitwaje intwaro. Hagaragaye rero kandi ibikorwa byo gukura ingabo mu bwato binyuze rero mu kiyaga cya Tanganyika, kubera ko inzira zo mu butaka zabaga zitakiri gukora cyangwa zitabashaga gukoreshwa nyuma y'ifatwa rya Uvira. Uyu mutwe rero wa M23 wongeye kwiyubaka muri 2021, ubu rero ukaba ugenzura ibice byinshi by'ingenzi muri Kivu y'Amajyaruguru n'iya Kivu y'Amajyepfo. Leta ya Kinshasa rero ishinja u Rwanda kuwufasha mu bya gisirikare, mu gihe u Rwanda ruvuga ko RDC n'u Burundi bifasha umutwe wa FDLR, umutwe rero w'abahoze b'Abanyarwanda bakoze jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Ushinja rero uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ku ruhande rero rwarwo u Burundi bwohereje abasirikare barenga 10,000 mu burasirazuba bwa RDC kuva muri 2023 mu rwego rwo gufasha igisirikare cya Kongo FARDC n'imitwe yitwaje intwaro iyishyigikiye, bikomeza rero kugora isura y'iyi ntambara. Iri tangazo rero ryo kwikura muri Uvira rifatwa rero nk'ikizamini gikomeye ku cyizere cy'inzira za Doha n'ihungabana ry'umutekano mu karere, mu gihe rero uburasirazuba bwa RDC bukomeje guhura n'ibibazo bikomeye by'umutekano n'iby'ubutabazi bifite ingaruka zirenga imipaka. Nkuko rero turi buze kuza kubiva imuzi n'umuzingo, murabizi ko umunyamabanga wa leta za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Marco Rubio yashinje Kigali kurenga ku masezerano y'amahoro yasinyiwe rero Washington mu ntangiriro z'ukwezi mu Kuboza, mu gihe rero ambasade ya Amerika i Kinshasa yatangaje ko ishobora gukoresha ibikoresho byose biri mu bubasha bwayo, birimo n'ibihano, kugira ngo aya masezerano yubahirizwe.
ni ibirego rero Kigali ihakana, aho rero n'ubundi mu itangazo ryaje n'ubundi za Leta Zunze Ubumwe za Amerika ryavuze yuko Amerika zikomeje gushyira Amerika Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje gushyira igitutu kuri Leta y'u Rwanda ishinjwa n'umuryango w'abibumbye, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Burundi gufasha umutwe wa M23. Ni ibirego rero u Rwanda ruhakana cyane. Reka rero turebere hamwe n'ubundi iby'iri tangazo rya M23 ry'uburyo bwo kwikura muri Uvira, mu buryo rero bufite amabwiriza hagati y'ibibazo by'umutekano bikomeje kwiyongera mu karere. Mbere na mbere rero turabanza turebere hamwe iry'iri tangazo ryashyizweho umukono n'umuhuzabikorwa wayo Kone Nanga FC 23, aho yavuze ko kwikura muri Uvira kuzashingira rero ku byemezo birimo gusenya intwaro zose muri uwo mujyi, kurinda abasivile no kugenzura ihagarikwa ry'imirwano binyuze mu kohereza ingabo zidafite aho zibogamiye muri kariya gace ka Uvira. Reka rero amakuru yose tuyave ni muzingo. Ni The Quick Times News nk'ibisanzwe, nta kindi usabwa uretse kureba hasi ndetse subscribe ugakandaho, hanyuma tugakomeza kubana 5 kuri 5 ukajya ubonera amakuru ku gihe. Reka turebere hamwe rero iby'iri tangazo, hanyuma nitumara gusoma iri tangazo mu rurimi rw'ikinyarwanda nze kubabwira noneho ati se M23 irasaba iki, atese yo irasabwa iki kugira ngo ive Uvira nk'uko rwayibonye mu tangazo yasohoye. Hari rero amatangazo yumvikana nk'ibizamini by'ukuri ndetse n'ubunyangamugayo, ariko kuri uyu wa kabiri mu burasirazuba bw'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikomeje kurangwa n'umutekano muke, aho ihuriro Alliance Fleuve Congo ryatangaje ko rigiye kwikura mu mujyi wa Uvira ku bushake bwarwo. Iri tangazo rero ryasobanuwe nk'igikorwa cyo kubaka icyizere kigamije guha amahirwe nyakuri inzira y'amahoro ya Doha. Mu itangazo rero ryateguwe neza, umutwe w'inyeshyamba uvuga ko ushaka gushyiraho ibisabwa kugira ngo haboneke ituze rirambye, nubwo uvuga ko uhura n'abashotoranyi cyangwa se n'ibishotoranyi by'ihohoterwa bikomeje biva rero ku ngabo za Leta ya Kongo FARDC ndetse n'abazifasha. Iryo tangazo rero ryagiraga riti hashingiwe rero ku izi ntambwe AFC 23 yafashe icyemezo cyo gutangiza igikorwa cyo kubaka icyizere ku ruhande rumwe mu rwego rwo guha inzira y'amahoro ya Doha amahirwe yose yo gutsinda kwikura, ariko rero bifite amabwiriza. AFC 23 isobanura ko kwikura muri Uvira bitagamije rero kuyireka burundu nta n'ubwishingizi. Ivuga ko rero iri gusubiza ku busabe bw'abahuza b'Abanyamerika, ariko igasaba ko habaho urwego rukomeye rw'umutekano. Nk'uko rero AFC 23 ibivuga, abatanga icyizere ku nzira y'amahoro bagomba kwemeza iseswa ry'intwaro mu mujyi wa Uvira ku buryo bufatika, kurinda abasivile n'ibikorwa remezo no kugenzura ihagarikwa ry'imirwano, by'umwihariko binyuze mu kohereza ingabo zidafite aho zibogamiye. Hatabayeho rero ibi, ngira ngo turebere hamwe hakorwa iki cyangwa se haba iki. Hatabayeho ibi rero ibyemezo, uyu mutwe uraburira ko iki gikorwa gishobora gutakaza igisobanuro cyacyo. Ibyo ngibyo bishatse kuvuga yuko hatabayeho ibyo ngibyo n'ubundi AFC 23 yakongera ikigarurira uyu mujyi wa Uvira. Iraburira rero ku bakoresha nabi amahirwe ya gisirikare. Mu itangazo ryayo AFC 23 yanatanze rero umuburo utaziguye, aho yagize ati ivuga ko igerageza iryo ari ryo ryose rya FARDC, imitwe ya Wazalendo cyangwa abafatanyabikorwa babo ryo kwifashisha uku kwikura kugira ngo basubire rero mu bice byavuye mu maboko ya AFC 23 cyangwa bagatoteza abaturage bakekwaho rero
rero kuyishyigikira ryafatwa rero nk'ihungabanywa rikomeye ry'umwuka w'inzira y'amahoro. Uyu mutwe rero wongeraho ko utazihanganira na gato ikoreshwa ry'utundi duce uvuga ko twabohowe nk'ibirindiro rero by'imitwe yitwaje intwaro irwanya Burundi cyangwa se RDC, kuko ibyo byabangamira umubano mwiza hagati y'ibihugu byo mu karere cyane cyane Burundi, u Rwanda ndetse na Uganda. Iki gitutu rero cyavuzweho cya Amerika nacyo ngira ngo tukivugeho. Igitutu cya Amerika rero gikomeje nacyo kwiyongera. Muri iri tangazo rije mu gihe rero umwuka wa diplomasi warukomeje gukara i Washington. Rero amagambo akomeye amaze iminsi avugwa kuri Kigali ishinjwa rero gufasha M23 mu bya gisirikare. Umwungirije w'umunyamabanga wa leta ya Amerika Christopher Landu yise igitero giherutse kuri Uvira yakise ikosa rikomeye. Aburira rero ko ibintu nk'ibi bitagomba kongera kubaho mu gihe rero u Rwanda rukomeza nk'uko rero yabivuze gukina imikino ishaje imwe n'umutwe wa M23. Ni mu magambo yiwe rero. Ku ruhande rwe rero umunyamabanga wa leta ya Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Marco Rubio yavuze yeruye ko ibikorwa by'u Rwanda mu burasirazuba bwa RDC ari ukurenga ku masezerano ya Washington yasinywe mu ntangiriro z'Ukuboza hagati ya Kinshasa na Kigali. Uvira rero ni ikimenyetso kiri mu maso ya bose, aho Washington ishinja Kigali ku mugaragaro gutesha agaciro ibyo yiyemeje muri aya masezerano y'amahoro yari agamije rero gufungura igice gishya cyituze mu karere k'ibiyaga bigari. Muri urwo rwego rero itangazo rero rya AFCM 23 ryo kwikura muri Uvira rifatwa rero nk'igihe gikomeye hariho ari ikizamini cy'icyizere cy'inzira ya Doha, ndetse n'ubutumwa bwoherejwe ku buhuza mpuzamahanga ndetse n'ikigeragezo cy'ukuri ku mpande zose zirwana. Igisigaye rero ni ukumenya niba iki gikorwa cyafashwe ku ruhande rumwe kizafungura koko inzira y'ituze rirambye, cyangwa niba kizaba gusa indi ntambwe mu kibazo kimaze igihe kirekire cyanze gucika. Reka rero dukomeze turebere hamwe. Ni ikinyamakuru rero ibinyamakuru bitandukanye byanditse kuri iyi nkuru, ariko ngira ngo nko ku nkuru twabagejejeho ya Al Jazeera nayo mwari mwabonye yuko umunyamakuru wari uhibereye mu mujyi rwagati wa Uvira nawe yadutangarije yuko igikorwa cyakozwe ndetse n'abarwanyi baracyari mu mujyi nubwo batangaje yuko bashobora kwikura muri uyu mujyi, kandi nibyo basabye ngira ngo urabyumvise. Barasaba kuba babona ingabo zidafite aho zibogamiye bari bushyire mu maboko uyu murwa wa Uvira, kuko batawushyira mu maboko y'igisirikare cya FARDC cyuko bataba bizeye uwo mutekano w'abaturage ndetse n'abasivile. Ni The Quick Times News rero nk'ibisanzwe turakomeza tubarebere ndetse turakomeza tubashakire andi makuru ajyanye n'aya ngaya. Nihagira ikiza gutangazwa ndetse n'ikiza kuboneka, ngira ngo uraza kuba uwa mbere wowe wakoze subscribe kuri channel yacu ya YouTube ndetse na WhatsApp group yacu iri muri description y'iyi channel yacu. Hanyuma rero amakuru yacu ntagucike ni buri munsi, kandi ni The Quick Times News nk'ibisanzwe. Nta kindi usabwa rero uretse kureba hasi handitse subscribe gakandaho, hanyuma tugakomeza kubana 5 kuri 5 mu makuru nk'aya ngaya.